Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Райондин кардик квай МЦУ-диз къвезвай арзайриз талукьарнавай передачайрин цикл чна давам хъийизва. Чаз малум тирвал, чи республикада, гьакӀ чи районда муниципальный центр управления лугьудай тешкилат арадал атана кьве йис жезва. И йисан къене иниз 250 арзадихъ агакьна агьалийрилай ихьтин суалар атанва. Абурни гъиле-гъил аваз пуд-вад йикъан къене килигзава ва гьабуруз сифте жавабарни гузва. Къе чи съёмочный группа МЦУ-диз атанвай арзайриз жаваб яз атанва ЦӀийи хуьруьн школа авай мягьледиз, ина гзаф вахт я лугьуз и куьчедикай агьалийриз къвезвай, хъвадай цин турба пад хьана яд физва. Гьайиф я, ихьтин яд агьалийрал агакьдиз наразивилерни арадал къвезва ва и месэла ачухиз исятда чун гьа инал атанва. И ЦӀийи хуьре авай инцидентдикай, наразивиликай школадин завуч Асалиева Мадина Гашириновнади ихтилатай. Я обратилась в телеграм-канал муниципального, информационный центр, по-моему, да, по поводу того, что вот здесь труба прорвалась, она почти год в таком состоянии. Мне очень жалко эту воду. Я каждое утро и вечер прохожу с работы и вижу эту картину. Кому-то здесь, на этой улице, на этой стороне трассы не хватает воды. Им подают, почасовая подача воды идёт. И даже бывает так, что в 2 часа ночи поступает вода. А здесь вода просто так протекает. Причём протекает она в канал. Чистая, идеальная вода, её... Мне чисто по-человечески было жалко её. Мадина Гашириновна, куь МЦУ-диз арза кхьена гьикьван вахт хьана ва квез мус жаваб гана? Ну, я обратилась неделю тому назад, вот на этой неделе отреагировали на моё обращение. Даир халу, салам алейкум. Вуч гьалар я? Ина яд акъатзавай вахт аку, ина яд акъатзавайла линия ацӀанва це. АцӀанвайла яд къведа. Ахпа и чкада уже амачирла, и яд гьаниз хъфизва хьи турбадай агъуз. Хъфена хьизди яд жедай туш та няни муьжуьдалди. Квез сятерал яд гуз кьван? Сятералди авай туш яз. Ну, чаз сятералди къвезвайди, тахьайтӀа авай туш. Адаз юкъуз авай туш, юкъуз ерли яд авай туш, ёмкостар ава гьардаз къачуна, 500 литрдин, тонндин. Гьабур юкъуз ацӀурзава, ну, особенно азаб жезвайди аялар галайбуруз я, четин ава. Мягьледин атӀа кьиле авайбуруз яд бес жезва, ина яд ахъайна физ гзаф вахт я лугьузва, и кӀвалах. Яд линияда авайла, агъа кьиле авайбуру ахъайнавани чпиз, ахъайла яд жедайди. А ина яд акъатдай арада турба ацӀанвайди хьи, ахпа стӀалри насосар кутадани, им стӀалри чкай къвезвайди хьи, агъа стӀалри. Гьабур насос кутурла, и яд кьурада. Ахпа и кьар квай и яд авачни, гьам турбадай агъуз фин хъийизвайди мад. Квевай вуч лугьуз жеда, исятда и цериз килигзавай идара, жилищно-коммунальное хозяйство, цин идара лугьузва. Гьаназ, гьам хозрасчётный идара я. Гьадан, гьикӀ лугьун, вичи вуч хуьн патал агьалийри пул гана кӀанзава. Гьа и месэладиз вуч лугьуда, гзафбуру, бязибуру тагузвайбурни ава лугьузва. Мумкин я тагузвайбур хьун. Гьа и чпиз яд авачиз, инжикли хьайила вуч я, гьабур гузва, гузвани гузвачни за чидач. Ну, амайбур вирида цер пул гузвайди. Ахпа ина авай четинвал гьим яни, гьа инал эверна за лично. И гьаятдай тухузвайла военкоматдиз абур призыв ина хьанвай. Гьа вадеда лаци сазни къалурна за и чка. Атана первый зам я хьи. Гьадаз къалурна за, ина ихьтин кӀвалах ава, и халкь пака отравить хьайитӀа са жуьжуьш жеда. Гьадан лагьана чун килигда лагьана. Ахпа ада лагьана хьи, инал гьа цериз килигзавайда заз касни авай туш лагьана. Са рабочий заз авайди хьи, мад са касни авай туш лагьана хьи, гьабур за шумуд чка туькӀуьрда лагьана. Виликдай инсанри чпин къуватар авуна, желб авуна, мелерал кӀватӀна, гьахьтинбурукай куьмек къачуна, ишлемишна кардик кутазва. И кас аку, и кӀвалер иеси. Аллагьди хуьй вуч, гьадаз молодец лугьузвайди. Гьам хтайла, гьада и чкаяр къегъайдин гьам икӀ амуна. Алахъна ама гьатӀа чка жагъанач адаз. И чка жагъун тавуна хъфейди я ма, са адак мажалдик ихтияр къачуна Махачкъалада авайди вуч. Гьада хтана, и хвал аку, вини кьиляй агъуз, инал кьван гьада михьзавайди. Ина агъузни, вучиз лагьайтӀа, ада лугьуда, и яд гьайиф я, яд жагъизвай шей туш лугьуда, гьам лугьузва вара-зара вучиз жеда, чна гьам туькӀуьрна кӀанда лугьузвай кас я. Вирида гьарда гъил-гъиле кьуна бес виликдай совхозар авайлани кваз бигар лугьуз авай тир. Гьа, гьада вирида экъечӀна, гьарда вичин гъенел алай чка хьайитӀани, михьна хьайитӀа, ма совет атана и ви варцел алай чка михь туш хьи, чан стха. ГьакӀ хьайила зи тӀалабун я, гьарда вичин вилик квай чка, хвал, гьам кьван михьна, гьа чкаяр михьайла, пака са атана хъфизвай касдини чухсагъул лугьуда. Гьуьрметлу тамашачияр, гила чун атанва Алидхуьруьн сурар алай чкадал, инал чӀехи майданла, са шумуд югъ вилик райондин кьилин патав и хуьруьн агьалияр, дишегьлияр, 72-дал кьван атана арзадиз, абуру лугьузва хьи, чпин кӀвалериз яд жезвач, са вацралай виниз я, наразивилер къалурзава ва и месэла гьялун патал хуьруьн администрацияди лазим серенжемар кьабулзавач лагьана. Исятда чун атанва гьа и проблема алай чкадал, чаз инал пешекарри лагьайвал, им сурарин вилик квай майдан я, ина физва къубу, и майдан еке авун патал турбаярни кутунва, ва ина гьакӀни физва и хъвадай цин шлангарни. И турбаяр кутуникди агьалийрин хъвадай цин шлангар кьатӀ хьанва, гьавиляй хуьруьн, лугьун хьи, са кьадар мягьлеяр яд авачиз амукьда. Зун Магьиханум я, цин патахъай чун, и чи магьледа авай дишегьлияр суьгьбетбур санал атайди я, арза авуна. Ну, чухсагъул чаз са хьуй, атанва къе ядни чаз. Ну, гила дальше къе лагьайтӀа нахъ вуч жедатӀа килигда, чизва. Авачир яд, вилик-кьилик квайбур вирида сад хьиз гъиле кьуна, чпи лагьай кӀвалах кьилиз акъуднава, яд атанва. Гила чухсагъул, вуч лугьуда кьван мад, гьелелиг чаз са хьуй вирида. И месэладал машгъул я и хуьруьн церин идарадин руководитель Абдулазиз стха ва гьадавай чна хабар кьазва месэладиз жаваб гун. Инал и лагьайвал, ингье им язва участок, им самый ихьтин четин цин, хъвадай цин вопросар патахъай четин участок я. Вучиз лагьайтӀа иниз линия авай тир, им цӀийиз хьанвай Эликентский верхний часть я, им вичин магистральный линия авачиз акурди, им са шумуд йисар вилик Алкьвадрин насосныйдилай гъанвайди иниз кьван водопровод кутуна, утӀа са 15 йисан вилик, зи фикирдалди. Гьаниз килигна гьа линияр гьатнава уже участокрин къенера. Гьана ихьтин куьгьне хьанва, выдерживатьзавач. Гьана яд бес жез акурди, халкьни еке жезва ана, Алкьвадрал, Лакурхуьр, гьа иниз къвезвай яд гьа насосныйдилай я, насос алайди абурун. Гьа Курхуьр, чпин Алкьвадрин цӀийи посёлокар, Курхуьрин, Сийидрин хуьрерини гила хьанвай хуьрер ава Сийидрилай агъуз, микрорайонриз, гьабуруни подключениеяр авуна, гьана къвезвай яд кьадар бес жезвач. Гьаниз килигна, указаниедал Далгат Султангамидович, сельский поселенидин руководитель, Абидинович, гьабуру адалди указаниедал янавай тир, и кӀаник авай тир, яд бес жез акурди, пӀирен тарар квай чка, пӀирер авай Алидхуьруьн. Гьаниз янавай тир скважина. Гатун вадеда чна гьа скважинадал кое-как гила почасовой гуз хьайитӀани халкь обеспечитьзава цел. Исятда хъуьтӀуьхди уже дебетдин скважинада авай тӀимил хьана. Гьаниз килигна чна, чун вынужденный хьанва и старый, атӀа Алкьвадрилай къвезвай линия са бат ремонт хъувуна, ам чӀур хьанвайди я, гьамни ремонт жезвайди, часто эквер хкахьзавайди Алкьвадрин, эквер хкахьайла насос хкатзава. Ахпа пустой хьанвай линия, куьгьне линияр хьайила, гидроударар жез, пад жезва. Гьаник почти са чка кумай туш ман, чун йикъарани алахънава, ингье квез аквазвайвал, ингье и шлангар уже яд авачир ятӀани, уже яд са вуч ятӀани хьанва, чна окончательно куьтягьнавай туш, чна гьа йикъара и неделя къене чна ийизвай кӀвалахар куьтягьна, и халкьдал яд агакьар лазим я. ГьакӀ хьайила халкьдивай за тӀалабзава, Им насосни лагьай расстояниейрай къвезвайди я, са бязи халкьди гьакӀ чиз-чиз, гьа насос алайла пӀирен тарарик, гьа насосдик квай цел салар поливаться, ахъаз тазва, има тӀалабун ийизва гьахьтин кӀвалахар тавун. ЦӀийи хуьруьн школа авай мягьледа авай яд хкатзавай чка, ана лугьуз хьи, са йис кьван я яд хкатиз. Гьадан патахъай вуч лугьуз жеда квевай? Заз гьа вопросар фадни ам хьайиди я, заз гьахьтин каждому инсандиз зи адак квай туш ман, ихьтин услугаяр оказать ийиз я физически и материальный заз возможность авай туш. ГьакӀ хьайила зи обязанность я магистральный линияр обслуживать авун. А частный линия подключенияр тӀалабзава гьар са касди вичи хъувун, чи функциядик квай туш. Или, если чавай куьмек кӀан хьайитӀа, атана вичин цер идара авай чка, заявка гана, как положено, чиз жедайвал, известность поставить авун. А так жезва инсанар вообще чи кӀвалахни зависит халкьдилай. Чун хозрасчётный предприятие я, чаз халкьди гайи пулунал чна и кӀвалахарни авуна кӀанзава, халкьди ядни агакьарна кӀанзава, и ещё кӀвалахзавай работникриз зарплатани. Гьа аниз килигна за лугьузва и халкьдиз, чпи линияр, гьа заявка гана, са бязи инсанар ава икӀа, кӀваляй сайтриз вегьезва. Те люди, которые вообще уьмуьр цин пулда ганва. Атана, они обязаны, сифте атана кӀанзавайди я сельский поселение кӀаник первый этажда авайди идара. Там книга жалоб авайди. Гьана запись авуна, за проверка авуна. Ахпа советди, ахпа дальше фена, прямой физва, сайтриз кхьизва, ихьтин кӀвалахар ийизва, чтобы объяснить авун патал къвезвач абур. Куьне инал лагьана, куь идара хозрасчётный я. Чи кӀвалах инал лагьайвал связанный чи хозрасчётный идара, чухсагъул, гена чаз ихьтин пулар такьатар бес жедайла чаз районный администрацияда, сельский поселениеда ихьтин какой-то помощь оказать ийиз, чун ихьтин четин положениеда акъудзава. ГьакӀ ятӀани чаз гьабур чи везифа я, чи кӀвалах халкьди гайи пулунал хозрасчётный я, чна чаз къазанмишзава. Халкьди гузвач. Халкь уже, тем более гила ихьтин цӀийи водопроводарни тухвай вахтунда, гьа водопроводни, гьа куьгьне линия квайвал фена абур по схеме. Ну, гьакӀ ятӀани чна гила куьмекдалди районный руководстводин, сельский поселенийрин чна ихьтин утечкаяр устранитьнава. Единственный заз и куьмек авазва действительно и верхний часть Аликентский жегьилар авуни вири ва гьахьтин са пуд-кьуд кас авазва. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз гьабур, любой ихьтин кӀвалах хьайила, например, и Алкьвадрин къвезвай линия, я техника гьал жезвай туш, салар я, ручной кӀвалах авуна кӀанзава, метрдилай виниз, метрни зур деринда авайди. Ша лагьайла къвез гьабуруни чаз какой-то куьмек оказать. Гьаниз килигна чун вынужден жезва, жуваз ихьтин коллектив авачтӀани, гьа там тирвал 50 гектар авана, авани Курхуьруьн кӀаник авай там, поливка ийизвай, чтобы родникрик яд акатун патал. Абдулазиз стха, инал за лагьана, райондин администрациядин, райондин кьилин патав атанвай дишегьлийрин са десте, гьа и месэладин патахъ. Исятда квез вуч лугьуз жеда, абурун месэла кьилиз акъатнавани, акъатнавачни ва мус гьа месэла гьална куьтягь жеда? Ингье квез инал аквазвайвал, ингье и шлангар, инихъ гилигнавайбур, и ремонт авунвайбур, вири гьа атай халкьдин жалобадин абур я. Ингье гъана ядни хкатзава уже, чна и йикъарани, гьабур къведалдини са югъ вилик кума, са кьве югъ вилик кума, чун атӀа дебет скважины тӀимил хьайила, чун гьа линия ремонтдин гъиле авайди. Чна алай вахтунда исятда где-то 50% яд агакьарна. Чна ремонт авай чкаяр мад ама. Мад и дальнейшем яргъалди ведач, гьа и неделядин къене Аллагьди гайитӀа чна гьа вопросарни решать. Чна чи къенин репортаж акьалтӀарзава райондин администрациядин, жилищно-коммунальный хозяйстводинни ва аваданламишунин отделдин начальникдин заместитель Махмудов Фикрет Абдулмуталибовичан кабинетда ва чна и авай месэладиз экв гун патал гьа и суалар эцигзава Фикрет Абдулмуталибовичан вилик. Так, цин месэлаяр хъвадай районда на основании закона о водоснабжении и водоотведении кьиле тухузвайди я. Гьада закондин бинедаллаз чи районда авазва са гарантирующая организация, квез чизвайвал, МУП ЖКХ Касумкент. Гьада обслуживатьзавайди я и цин цӀарар, и районный центрда авай Кьасумхуьруьн Алидхуьр, ЦӀийи хуьр. Амай хуьрера я гьахьтин гарантирующая организацияр авач, Гьана и цин вопросриз килигзава гьелелиг и хуьруьн администрацийрин кьилер. Ну, квез чизвайвал, 40 населённый пункт ава районда. И цин водопроводный линияр тухванвайди вири чна исятда ишлемишзавайбур фейи векда, асирда. Вири иски хьанва, изношенныйяр я, асбест турбаяр в основном квайбур, абур исятда чарариз элкъвенва вилик, икьван йисара, гьич тахьайтӀа 60, 70 йисар хьанвай цӀарарни авазва. Гьаниз килигна райондин администрациядин гуьзчивилик квайди гьамиша и цел таъминарун патал халкь. Ну, квез чизвайвал, има са шумуд йис я Сардаркент — Даркъуш-Казмаляр групповой водопровод эцигиз, ам эцигни куьтягьнава. Ам куьтягьна яд ахъайдайвал кьуд-вад сельский поселениеда исятда гъиле ава, квез Кьасумхуьруьз чизвайвал, кутуна куьтягьнава цӀийи турбаяр. Куьчейрай тӀуз тухванва. Гьахьтин кӀвалахар тухузва Кур-Хуьрел исятда, ЦӀийи Макьарал, планда ава Кьулан СтӀалар. Проектно-сметный документация туькӀуьрна куьтягьнава Цмур-Хуьруьз. Ибур вири ийизвайди я и цӀийи водовод кардик кутадайвал. И квез чизвайвални, и цӀийи турбаяр тухудайла квай линияр повреждать хьанва гзаф чкайра, и ятар винел акъатзава. Гьа чна лагьай МУП ЖКХ Касумкент, Бутаев Абдулазиз кьиле аваз, абур идарани ахьтин къуват авай идара туш, авайди кьве кас я, я техникани авач, абур пакамлай няналди а утечкаяр абур дуьзариз алахънавайди. Гьа кӀвалахарни, амма государственный надзор в этой области тухузвайди, Роспотребнадзорди, гьабурун патайни чӀехи предписанияр жезвайди акурла. Ну, халкь икӀ гъавурда кьуна кӀанда, кӀвалах тухузвайди, яд авач лагьаналди, има сразу гуз жезвай шей туш, чӀехи тир расходар кӀанзава, план составитнава, глава администрациядин гуьзчивилик вопросар квазва, недавно чи отделдихъ галаз совещание тухвана, протоколни составитна чна, намечатнавай кӀвалахар авайди я, в основном и центрдилай башламишна Кьасумхуьруьн, яваш-явашди а вопросар кьилиз акъудиз алахънавайди. ГьакӀ хьайила, наразивилер халкьдин, ну, дуьзбур туш, за гвай лугьуз жедач, дуьзбур я, вучиз лагьайтӀа виридаз яд кӀанзавайди. Но в то же время заз лугьуз кӀанзава, адахъ галаз рахайла, гарантирующий организациядихъ галаз, пул гузвайбуру процент къачуртӀа, чна 30-ахъни ягъазвач вацра къене. Яд авачирла вири чпин абур высказыватьзава наразивилер, пул гудай вахт атайла, хъвазвай цин пул гуз кӀанзавач садазни. Гьаниз килигна хозрасчётная организация, гьада и кӀвалахар тухузвайдини вири, абуру чпин зарплатани, къачузвай материални, использоватьзавай по договору техникани вири гьа кӀватӀай пулни хъийизвайди. Гьа пул тагайла кӀвалахарни амукьзава, соответственно, и крарни дуьз арадал къвезвач. ГьакӀ хьайила за тӀалабда халкьаргвай, виридагвай, вахт-вахтунда и Кьасумхуьруьн жемятдивай, за в основном лугьузвайди я, пул гун и наразивилер тӀимил жедайвал арадал къвезвай. Фикрет стха, эхиримжи суал гуз кӀанзава заз, чаз малум тирвал, чаз виридаз малум я, чи вил алайди я, фадлай вил алайди я и Сардархуьруьн групповой водоводда яд чал мус агакьзава. Виридан вилер алайди я, гьар жуьре вахтар къалурзава, ятӀани гьам атӀа кьил чаз аквазвач. Къведай йисуз кьванни чаз яд жедани? Гьихьтин фикирар ава? Аллагьдик умуд кваз, къведай йисуз и водовод кардик акатна кӀанзава и кӀвалахар куьтягьнавай поселенийра. В частности, Кьасумхуьруьн центрдилай башламишна, чна умуд кутада, гьа яд хьайила и иски водопроводдин аманир наразивилерни куьтягь жеда арадай халкьдин. Иншаллагь. Гьуьрметлу тамашачияр, квез акурвал, вири и месэлаяр, халкьдин месэлаяр са и Кьасумхуьрел, ЦӀийи хуьре, Алидхуьрел туш, гьакӀ вири райондин хуьрера авайди я, иллаки и алай вахтунда цин линияр, цин системаяр дегишарунихъди, цӀийи линияр кутунихъди гьа ихьтин месэлаяр арадиз къвезва. Ятар бес жезвач, рекьер чӀур жезва, къекъведай мумкинвилер амукьзавач. Вири и месэлаяр, лугьудайвал, энергоёмкий кӀвалахар я, адаз са кьадар такьатар кӀанзава. ЯтӀани гьа и месэлайрал квез акурвал, чи къуллугъчияр, жавабдар инсанар машгъул я. Кьилди къачуртӀа, къе чун фейи ЦӀийи хуьруьн школада авай гьални къалурна ва Алидхуьрелни авай гьал квез къалурна. Чаз акурвал, и месэладал инсанар машгъул я, месэла гьялзава, адакай хабар ава райондин администрациядиз, райондин кьилиз ва жавабдар къуллугъчийри чаз лагьайвал, и месэла чпин гьар йикъан везифайрик квазва. Идахъ галаз сад хьиз заз мадни лугьуз кӀанзава, вири и месэлаяр, агьалийрал къвезвай арзайриз килигзава районда кардик квай муниципальный центр управления, гьаниз атай вири суалриз са гъвечӀи вахтунда жаваб гузва, лазим къуллугърал атанвай арзаяр агакьарзава ва абурувай жаваб гунни истемишзава. Къенлай кьулухъни, гьуьрметлу агьалияр, тӀалабда чна агъадихъ гузвай ссылкайра, мессенджерра, ватсапра куь арзаяр, куь кӀани дакӀан авай ихьтин месэлаяр ачухдаказ лугьун ва муькуь месэлани заз лугьуз кӀанзава, и гузвай суалрихъни жавабдарвилелди эгечӀун. Гьа иналди чна чи репортаж акьалтӀарзава. Къуй чи хуьрер, кӀвалер аваданламиш хьуй, сабур гуй чи халкьариз.